Ania la ketdin? Apo, talagan sakit di nga aggraduarkan iti kinabaakmo, a, pare. Saan a bareng-bareng, pare. Talaga nga aggraduarakon. Nagpintas met gayam ti kaayan-ayatmo, pare. Apay, ti panagkunam iti daytoy a rupa, saan a makasirpat iti nagpintas a balasang. Ay na. Ania la ketdin, pare. 24 laeng ti tawenna. Nagubing, pare. Dayta ka man, pare. Ay, wen gayam. Ania ngay ti nagan ti kaayan-ayatmo? Christine, pare. Ay na, nagpintas ay. Ket nagam-ammoanyo ay? Paw, imbestigador ka metten, pare. Kayatko laeng met a maammoan, a. Sika ketdi mo, pare. Nagam-ammokami idi kasar ni Loida idiay Vizcaya, pare. Naimbag la ketdin, a, ta naalak ti Facebook account na idi. Isu a kinulit-kulitko iti chat. Bumigay din. No? Tagalog kan, pare, a. Talaga met, a. Ket kaano ngarud ti sisiwit, pare? Namagan ti karabukobko. Di pay makaramanen iti watwat. Ay, sika ketdi mo, pare. Aguray pay a ta agtrabahoak pay tapno manayonak ti savings ko iti bangko. No mabalinen, ay, itirakon a, pare. Ania la ketdin? Ania? Kasta ti imbaga ti kumparem kenka, honey? Ay, angawna laeng met a, honey. Ania ket ta ag-graduate iti kinabaak? Unayen. Sabagay, pudno met ketdi dayta. Isu nga ad-adda pay nga igaedko ti agtrabaho tapno manayonan ti urnongko iti bangko. Tapno maikasarka metten, Christine, honey. Adda kenka dayta, Lando. Ngem no para kaniak, simple laeng a kasar, okay akon. Ha? An-anuenta ti bongga a kasar. Ti napateg ket ti ayan-ayat iti nagbaetanta. Adu met ti nagkasar a bongga. Ngem in the end, nagsinada met laeng. Sabagay, husto ka iti dayta nga imbagam, honey. Isu nga amangan no pampanunotem a ti kayatko ket bongga. Saan a, kas iti nakunak, uray simple laeng, okay akon. Ay, pangaasi, Manong Lando, a. Ni Christine koma ti kasarmo. Ha? Apay a nakunam dayta, adingko? Amangan no addanto pay panggepmo nga agsapul iti sabali, a? Sika ketdi met. Saanto a pulos a mapasamak dayta. Ay-ayatek ni Christine. Kasta met ti panagayatna kaniak. Ah, nakunak dayta, a. Gapu ta ammok ngamin ti ugalim. Kundi baagka, ngem naessemka met iti babbai. Ania? Ay, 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 ti la sasawem met. Oy, sika, bading, ha? No mairanrana nga adda ni Christine iti balay, saan a kasta ti ibagbagam, wen? Ha? Amangan no ania pay ti panunotenna no mangngegna dayta. Apa, danagmon aya, Manong Lando. Ania la ketdin? Ay, ngem nia, palpaligipanka laeng. Ah, sika met gayam, Christine. Nagpigsa ti tudo, ngem immayka pay laeng ditoy balay. Wen, manang, immayakon. Nagarkilaak pay ketdi a iti tricycle a nagluganak nga immay. Ha? Nakuna ngamin ni Lando nga agsakit kano ti ulona. Isu nga immayakon a. Adda imetko nga agasna ken lutuenta a sidaen. Pagsabawenta man ni Lando. Ay, sus, yan nga ba, ano? Ay na, nag-abalaka pa. Ammom metten ti panagayat ken panangipategko ken ni Lando. Ay, awanen ti maibagak pay kenka, Christine. Adda amin kenka ti kayatko iti maysa nga agbalin nga ipag. Sika talaga. Ket pagyamanak a no kasta, manang. Ala, awan aniamanna. O, sige, sige, sige. Aginanaka. Agkapeta. Kalpasanna, mapanmo kitaen ni manongko idiay siledna. Sakbayta nga agluto iti pangrabiantayo. Ay, Basataka talaga iti agbalinto nga ipagko, Mare Donna. Ha? Apay a nakunam dayta, Mare? Wen a, ta uray adu ti mangibagbaga nga ubing kano gapu ta 24 na laeng. Ngem huwag ka, uray 24 na laeng. Ay, ngem nanakam. Ammona ti dumiskarte iti biag. Nagasatka a talaga no kasta, Mare. Isu laeng ti babai a naam-ammok a kasta unay ti panangipategna iti maysa a lalaki. Nasingpet a ngarud no kasta, Mare. Sapay la koma ngarud ta isun ti gasat ni Manongmo Lando. Dayta ngarud ti kanayonko nga ipalpalagip ken ni manongko. Ikasarna koma ni Christine. Ta amangan no makabirok pay iti sabali. Ay, wen a. Talaga nga ammom met ti ugali ni manongmo ania. Ammok a. Isu a kanayonko a palpalagipan. Kundi baak ni manongko a Lando. Ngem, ay na, ay sus, Dios mio. Naessem met iti babai. Ania la ketdin. Nay, unayen dayta nga isem, pare. Pagatlapayag ko naman. Apay, masdaawka? Amangan no ad-adda a masdaawka no agrunga abak ditoy sangoanam. Ha? Ket asino ngay ti ka-chat-chatmo, pare? Ta kasta unay a panagis-isemmo. Ay, adda ka-chatko a babai idiay abroad, pare. Ania? Babai idiay abroad nga? Wen, pare, isu ni Brenda. Adda idiay Saudi. Ay, nagpintas sika, nagsexy, nagpudaw, ken OFW pay. Adu ti kuartana daydiay. Ania? Ay, unaykan, pare. Adda la ngaruden ni Christine a kaayan-ayatmo. Ngem makichat-chatka pay laeng iti sabali a babai. Ay, unayen ngay. Sika ketdi met. Reserba adi. Ania? Ay, reserba nga ibagbaga. Napintas la ngaruden ken nagsingpet ni Christine a girlfriendmo. Ngem adda pay laeng sabali a babai a ka-chat-chatmo, pare. Tagari. Ania? Oh, kitaem daytoy picture nga in-sendna kaniak, oh. Nagpintasan kadi? Oh, oh. Ha? Uray asino met a lalaki a ket matinnag ti riknana iti dayta a langa. Ania la ketdin? Ay na, nagpintaska talaga, Brenda. Agyamanak unay, Lando. Awan aniamanna. Okay, kumusta ngay ti biag, Brenda, my loves? Ay na, napaisemnak manen iti dayta nga imbagam. Ha? Kastoy latta a. Napintas ken agay-ayat latta iti napudno kenka, Lando, my loves. Apaw, nagganasen. Mano laengen a bulan, makaawidak metten dita Pilipinas. Ammom kadi, excitedakon a makakita kenka. Kastaak met, Brenda. Excitedak met a makakita kenka. Agsabattanto ngarud idiay Session Road idiay Baguio, a. Mapanta man met agpasiar iti kunada a Burnham Park. Ay, ket wen, a. Padaanak ngarud ti panagawidmo, Brenda, my love. Pakawanennak koma, Christine. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, Lando? Pasensiaka koman, gapu ta saankan nga ay-ayaten. Ania? Saan siguro a siak ti gasatmo. Ubingka pay, isu a masiguradok, saan a siak ti gasatmo. Makasarakkanto iti padam nga ub-ubing. Saan a kas kaniak a natinnagen iti kalendaryo. Ngem mabiit laeng, Lando. Agpudnoka. Apay, adda kadi sabali a babai iti biagmo? Awan karbengak nga agunget no ibagam ti pudno, gapu ta saanta met nga agasawa. Awan. Awan sabali a babai iti biagko. Ti kunak laeng, awanen ti panagayat a mariknak para kenka. Isu a pasensiakan. Daytoyen ti maudi a panagsaritata. Ania? Ken pangngaasim a, saanka koma nga um-umay idiay balay manipud ita. Apayen, Manong Lando? Kasla saanka metten nga agpampanunot iti inaramidmo ken ni Christine? Ne, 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 ne. Saanka nga agunget a kasta, a. Nasaysayaaten daydiay nga inaramidko, saan kadi? Ania? Nasaysayaat nga imbagak ti pudno, ngem ti agpammarangak nga ay-ayatek pay laeng, ngem kinapudnona ket saanen. Ania? Ha? Ti kunam ketdi, adda nangisukattam kenkuana, isu a kasta ti inaramidmo. Ha? Apay, napimpintas kadi ni Brenda nga adda idiay Saudi, ngem ni Christine, isu a kasta? Ay, puonayen, Manong Lando. Kaslam la insukat ti balitok iti awan kaes-eskana a banag. Ay, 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 ay. Saanmo nga ammo ti tangtang-abem, sika bakla, ha? Ha? Isu a saanka koma nga agsasao iti kasta, maawatam? Ania? Ay-ayatek ni Brenda. Natimtimbang ti panagayatko kenkuana ngem ni Christine. Adayo ngamin a mas napigpigsa ti apilna ket. Ania? Ay, Dios mio, Marimar! Diak la ammo no ania ti ibagak kenka, Manong Lando. Siak ti agay-ayat, saan a sika. Isu a saannak nga isuro no sino ti ayatek. Naawatam? Ay, awanen, Mare. Kunak la ketdin nga adda nasingpet nga agbalin nga ipagko, ngem awan met gayam. Ha? Ania't kayatmo a sawen, Mare? Daydiay a kabsatko a, i-break-na ketdi ni Christine. Ania? Ay, hala! Ta apay ngay? Ay na, adda naam-ammona ngamin a babai nga adda idiay abroad. Brenda ti naganna. Mas maapil kano ngem ni Christine. Ay, unayen a Lando dayta. Napintas met laeng met ni Christine, a. Adda apilna. Isuna laeng a ta medyo batti ti height-na. Awan issue ti height-na para kaniak. Ti importante, ket ti kinasingpetna. Ngem, diak man ammo iti kabsatko. Imbaddeknan sa met ti panunotna, ti awanan bain a lalaki. What? Naam-ammona laeng iti Facebook, ngem ne. Isu kano met ti ay-ayatenna. Ania la ketdin. Ay, salbag pay laeng. Apay, pudno kadi ti nadamagko, pare? Ha? Ania dayta, pare? Nadamagko ngamin nga imbreak-mo kano ni Christine. Ay, wen, pare. Imbreak-kon a, ta naamirisko ngamin a saan gayam nga isu ti ay-ayatek. Ania? Wen, pare. Ta narigat met ngamin no agpampammarangak nga ay-ayatek pay laeng nga uray saanen. Isu nga imbagakon ti pudno kenkuana. Ania? Ket kayatmo a sawen ti babai a naam-ammom iti Facebook nga adda idiay Saudi ti girlfriend-mo ita? Siempre, adi. Ay, unaykan, pare, adi. Kunak la ketdin no daydiay a Christine ti ikasarmo. Saan met gayam, adi? Nagbiddutak, pare. Mas piliek metten a ni Brenda, ta adu ti kuartana. Sika ketdi met. Ken maysa, di abroad kunam man. Ay, nagsayangan, pare. Sa pay nagadu ti mangibagbaga a nasingpet ni Christine. Ibaga pay ti dadduma a nagsuerteka kenkuana. Ngem ay na, sinayangmo laeng, pare. Saan a sayang, pare. Ania la ketdin. Kasta talaga ti biag. Adda pumanaw, adda met sumangpet. Hello, Brenda, my loves. Ay na, kanayonnak a talaga a mapapaisem, sika, Lando. Ay, wen a. Alangan ketdi met a pagsangitenka. Madi met a. Okay. Kumusta ti agmalemmo, honey, my loves? Ket kastoy latta, a. As usual, saanko a narikna ti bannogko gapu ta addaka latta nga inspirasionko. Agyamanak no kasta, Brenda, ha? Ay, wen gayam, lawas laengen ti urayen ket agawidka metten ditoy Pilipinas. Wen, honey. Isu a pangaasim, ta tungpalem koma ti inkarim a sukonennak idiay Manila. Sigurado dayta, honey. Kayatmo a sawen, umayka pay ditoy lugarmi sakbay nga agawidka idiay probinsiayo? Ket wen a, ammom metten, napategka kaniakon. Isu a para kenka ti panagawidko. Oh, agyamanak a talaga, honey. Agyamanak. Amangan no kayatmo ti umay idiay Manila inton Miyerkules. Ha? Ta apay, pare? Sukonenta ni Brenda, my loves. Ania? Wen, pare. Nakasaritak ngaminen ti lugan nga imanmaneho ni Pare Marlon. Isu ti arkilaenta. Apaw, talaga met a, pare. Magagaranak ngaruden a makakita kenkuana iti personal. Sukonem gayam ngarud, ket apay a masapul pay laeng a kuyogenka ngay? Sika ketdi met, pare. Diak ngarud ammo ti turturongek idiay Manila. Saanko unay a kabisado. Ania? Saanka a madanagan, ta bayadak ti orasmo. Ania la ketdin? Ay, wen gayam. Sukonenmi ni Brenda idiay Manila inton Miyerkules. Amangan no kayatmo met ti umay, adingko. Ha? No way! Ania? Sukonen nga ibagbagam? No sukonenyo, sukonenyo laeng. Saannak nga aw-awisen, ta iti kaano man, saanko a maaklon ti panangi-break-mo ken ni Christine gapu laeng iti daydiay a Brenda. Ania? Isu a saanmo man a namnamaen a mayat ti pannakilangenko iti daydiay a Brenda, a? Ha, Manong? Ibagbagakon kunakto man. Sika talaga. Aklonem kadi lattan a saan a ni Christine ti gasatko. Aniaka la ketdin aya? Ay, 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 ay. Nagadu ket nga imbagamon, basta siak, ha? Saanak nga interesado iti daydiay a Brenda. Period. Ket, sadino ngay kano ti ayannan, pare? Kitayta pay nga agur-uray ditoy parking area. In-chat-ko, pare. Paumay kanon ditoy ayanta. Hello, my loves. Ha? Mabiit laeng. Asinoka? Ania? Unaykan? Nailasinko a sika ni Lando. Ngem siak, saannak a mailasin. Ania? Sika ni Brenda? Sika ketdi met. Siak ngarud. Ania? Sika ni Brenda? Apay a nakasekseksika iti Facebook? Naglukmegka met gayam iti personal. Ken kaslaka ubing iti Facebook. Ngem ne, kuretretka met gayam. Ania? Kunak la ketdin no medio ubingka pay, Brenda. Impagarupko a kasla agkaedadta laeng, ngem saan met gayam. Unayen ti kastoy. Ania la ketdin? Ha? Ay, pasensiakan, Brenda. Ngem nadisappointak a talaga. Mangkitaka laengen iti pagluganam nga agawid idiay lugaryo. Saandaka a maitulod. Nay, ket agsaoka met a, pare, uray dakes. Ha? Unay daytan, pare. Kasla na-scam ka, a. Nakapimpintas iti Facebook. Ngem balyena met gayam iti personal. Awanan bain daydiay a babai. Isu met la gayam a tunggal ag-video call kami, rupana laeng ti ipakpakitana. Saanna pay nga ipakita ti buo a bagina. Uray la tengnged koma nia, pare. Sa ket naka-filter amin a rupana no ag-video call kami. Ta gayam, paketaen. Isu met la gayam a tunggal damagek no mano ti tawenna ket yaw-awanna. Ta gayam, adda edadnan. Ay, unayen, pare. Sinayangmo laeng ni Christine gapu laeng iti dayta a Brenda. Balyena met. Wen ngarud, pare. Sayang a talaga. Agbabawiak man ngem nalpasen. Ay, ania la ketdin? Kundi Dita lusag pay ditoy balay ta kunak no adda isangpetmo a Brenda. Ngem awan met gayam, Manong Lando. Sardengannak man, sika bakla. Aha! Dayta ti maganabmo iti kasta nga ugalim. Dika ngamin ammo ti mapnek iti maysa a babai. O, ania nga ita? Sika la ngarud ti nayaw-awan. Ha? Hay! Awanmon, Manong Lando. Kundi break ka ken ni Christine gapu laeng iti daydiay a Brenda a naam-ammom laeng iti Facebook. Gapu laeng ta kunam a mas adu ti kuartana. Ngem, pue? Baket met gayam? Ket husto koma metten a. Ania ka la ketdin? Aha? Mapaypaysuanka iti ibagbagak. Isu a kasta, ay salbagka, Manong. Agnakemkan no kayatmo pay ti makaasawa. Ania la ketdin? Ti kinapintas ti rupa ken ugali, ket saan a makita iti social media. Isu a saantay koma a basta agtalek iti makitkitatayo. Nasaysayaat nga am-ammoentayo iti personal no saantayo a mailaw-an. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ne, umadanin ti founding anniversary ti pagadalanyo, Precious, anakko. Wen ngarud, Nanang. Wen gayam, ag-intermission number ka. Kunam idi naminsan nga aldaw. Wen, Nanang, isu met ngamin ti imbaga ni Ma'am Ellen. Agkantaak kano no founding anniversary. Ket wen a, ania ngay ti kantaem no bilang, anakko? Hero. Original by Mariah Carey, Nanang. Ha? Siguradoka a kabaelam a kantaen daydiay? Naku, basic, Nanang. Ken maysa, kinantak daydiay idiay barangay hall, idi barangay fiesta, saan kadi? Sabagay met ketdi a. Ket ala a, praktisem latta a naimbag tapno makantam iti husto no ag-intermission ka. Wen, Nanang, agpraktisak a naimbag. Nasayaat no kasta, anakko. Agpraktiska a naimbag ta igatanganka iti baro a sandal ken dress nga usarem nga agkanta. Talaga? Wen, anakko. Isu a saysayaatem ti agkanta. Ania ngay met dayta imetmo a naka-eco bag, Mare? Ha? Ay, kua, sandal ken dress daytoy, Mare. Sandal ken dress? Apay, manganakka iti buniag? Sika ketdi met, saan met, Mare. Usaren ni Precious daytoy nga agkanta idiay eskuelda no founding anniversary. Ay, wen gayam ania. Talaga met a proud parent ka, kumare. Ay, ket wen a, Mare. Suportibak a talaga iti anakko. Nangruna iti panagkankantana. Isu a bilibak iti kinasupportive mo iti anakmo, Mare. Saan ngamin nga amin a nagannak ket kastada iti annakda. Ha? Adda ngamin dagiti dadduma dita a pabaya a nagannak. Makaammo ti annakda. Saanak a kasta ania. Mapantanto ketdi idiay eskuelda no Monday, Mare. Ilibreka iti foods. Inta buyaen ti panagkanta ni Precious. Hero kano by Mariah Carey kano ti kantaenna. Wow! Daytaka man, Mare. O, wen a, umayak nga umay. Dakasennakto ditoy balay ta uray saanak a manglukat idiay salonko inton Lunes. Amangan no awan papanam no Monday, Mare. Apay, Mare, adda kadi iyawismo kaniak? Mapantayo idiay school. Ag-intermission number kano ni Precious, ti anak ni Mare Aiza. Ha? Oho, no kayatyo ti mapan, mapankayo laeng. Ha? Kunam la no asino a talentado ti anak ni Mare Aiza. Kasta unay a panangipanpannakkelna iti anakna. Sika ketdi met, Mare. Siempre, proud met a iti anakna. Oho, adu ti mas nalalaing nga agkanta ngem iti anakna. Ania? Kada agsao ngamin ti tattao ket talentado kano ti anak ni Aiza. A kasta unay met a ragsakna. Mamati met ti loko. Mare! Diak kayat ti mapan agbuya, Mare. Dakayo lattan. Sigurado a madadael laeng ti moodko idiay. Ay. Nay, apay a nagawidka pay laeng, sika Panyang? Ha? Dika pay la inawit dagiti kawesmo ta nagyankan idiay sugalan. Pangaasim man, Baldo. Saanka a sumanao. Ay wen, rabiin. Ngem apay nga awan pay ni Janjan? Diak ammo no apay nga awan pay ti anakta. Sigurado nga adda manen napananda kadagiti kabarkadana. Ania? Imbes nga asikasuem koma met dagiti maasikaso ditoy balay, saan met, ta agmalmalemka nga adda idiay sugalan. Tong-its, kas kada bingo ti tugtugawam. Ania la ketdin, Panyang? Sumanao! Sa ket naglaingka nga agdillaw iti anak ti sabali. Kanayonmo a dillawen ti anak ni Aiza. Ngem ti anakmo, saanmo met ngarud a maasikaso, ken saanmo pay a maisuro. Oh, apay nga itaka laeng, sika Janjan? Rabiin! Adda la napananmi, nanang, kaduak dagiti kabarkadak. Ania? Amangan no saanka manen a simrek idiay pagadalan? Simrekak met a. Ania la ketdin? Inton kuan, addanto manen yawagda a basolmo, makitam. Ay na, Panyang. Awan ti nasayaat a pagbalbaliwan ti anakmo no pasig laeng nga ung-unget ti ar-aramidem. Ania? Mano met ti nadaras nga impaayabdaka idiay pagadalan gapu iti agduduma a case ni Janjan. Iti kasta koma a napasamak, kanayonmo koma met a mapan kumustaen ti records-na. Ha? Imbes koma a kasta ti aramidem, saan met, ta busy-ka iti kasusugalmo. Isu nga awan pabasolem no apay nga adu ti mangibaga a tarantado ti anakmo. Apay a kasta metten ti ibagbaga daydiay a Panyang, Mare? Ay, ammom metten ni Panyang, Mare. Sipud pay ket karurodna dagiti ma-appreciate nga ubbing. Ha? No mabalin ngamin, ti anakna la koma ti apresiaren ti tattao. Ania? Wen met, ngem awan. Ania ngay koma ti apresiaren ti tattao iti anakna ket awan met? Mare, saanko met a mapan bagbagaan dagiti tattao tapno apresiarenda ti anakko. No di ket isuda met ti kusa a mangibagbaga a talentado ni Precious nga anakko. Ket talentado met a talaga ni Precious. Nalaing a kanta, agsala pay ken nalaing iti academics. Isu a kanayon ti pambato ti school no adda contested activities. Dayta met ti pagyamyamanak unay, Mare. Ngem apay daydiay a Panyang? Ta kasta unay a sakit ti nakemna no kasdiay nga ibagbagada a talentado kano ti anakko. Ay na, apay la daydiay, Mare. No talentado ti anakmo, tarantado met ngamin ti anakna. Ha! Ania la ketdin? Ay na, nagadu metten ti nag-post iti Facebook iti videom a nagkanta, anakko. Wen ngarud, nanang, adda pay nakitak a 100K views a nag-post laeng idi rabii. Adu a talaga ti maayatan ken naray-aw iti panagkantam, anakko. Ngem, nanang, ti video nga impost ni Auntie Abby, nag-comment met ni Auntie Panyang iti nagalas. Ha? Apay, adda aya ti in-comment-na, anakko? Ket no nagdadakkel pay a letra ti panangi-comment-na a kunana, feeling talentado nga anak ti kaarruba, agasem man dayta. Ania? Ay, unayen a Panyang aya. Ania ngata aya ti parikutna? Amangan no kayatna met nga agbalin a talentado ti anakna. Adda met siguro ti talent ni Janjan nga anakna. Isuna laeng, ta saan a matulongan ni Panyang a mang-discover, gapu ta kanayon met a busy iti panagsugsugalna. Unayen. Manon a daras a nakasuan ni Janjan idiay school iti bullying gapu iti kinatarantadona. Wen a, ta saan ket ngarud a maisuro ti inana. Isu nga imbes koma nga agbalin a talentado ti anakna, saan, ta tarantado met ngarud. Ania la ketdin? Sika met, Mare. Apay a kasdiay ti napanmo inkomkomen kadagiti videos nga impost ti tattao a kanta ni Precious? Ah, ta apay, Mare? Adda parikutmo? Sika ketdi met. No saanka a maayatan iti panagkankanta ti anak ni Aiza, agulimekka koma lattan. Ania? Saan a kasta nga agkomkomentka iti saan a nasayaat. Isu ngarud ti kayatko nga i-comment. Apay ngamin? Dika kadi makadlaw nga iti mano a ribu a mangap-appreciate iti kanta ni Precious ket maysam laeng a basher-na? Ha? Apalmo la ngamin dayta, Mare. Talentado ngamin ti anak ni Aiza. Naglaing nga agkanta. Ngem ti anakmo, kanayon met nga adda case-na iti bullying gapu iti kinatarantadona. Mare! No sika koma nga inana, ket sika ti mangbagbaga ken mangisuro kenkuana iti nasayaat, bareng denggennaka. Ngem saan met, ta busy-ka ngamin iti sugal. Kas kada ania dita. Isu a no makitam ti anak ti dadduma nga apresiaren ti tattao, agsakit pay ti nakemmo. Salbagka ketdi. Ay na, nagsapaan pay laeng. Alas 7 pay laeng ngem nakarubbuatkan a mapan manen agsugal. Ania la ketdin aya, Panyang? Apay aya? Ania aya ti parikutmo? Dika payen makaasikaso ditoy balay. Unayen ti kasta nga aramidmo. Ania? Ti panagadal ni Janjan, dika pay kumustaen. Uray saankan a mapan idiay sugalan ita, ta mapanka idiay pagadalan. Ta apay idiay, lakay? Adda ngamin immawag kaniak idi rabii. Papaayabanda ti nagannak ni Janjan. Adda kano manen dinanogna a classmate-na. Ay na, ti awanan bain nga ubing. Nalabesen a panangibabainna iti nagannakna. Kanayon latta a kasta. Ket ania ngay ngarud? Umuna iti amin, sika nga ina ti akinbasol no maminsan. Dika pay maisuro ti anakmo. Busy-ka unay iti panagsugsugalmo. Isu a kasta unay met ti kinatarantado ti kakaisuna nga anakmo. Ania la ketdin? No adda basolko, adda met basol ti maestra ni Janjan. Ania? Ta apay manen nga adda basol ti maestrana? Wen a, ta saanna a suroan nga husto dagiti estudiantena. Ania la ketdin? Ania ngaminen ti nagan ti teacher-mo, anakko? Ha? Apay, nanang? Ha! Siak man ti mapan makisarita kenkuana inton bigat. Ha? Adda met laeng basolna no apay a kanayon a maipanka iti guidance counselor. Saan siguro nga agisursuro iti nasayaat isu a kasta. Nagawan a talaga a bainmo, sika, Panyang. Ania? Isarsarakmo laeng dayta bagim iti pakaibabainam. Sika ti pabasolenna iti kasta nga aramidna dayta anakmo, iti kinatarantadona. Saanmo a pabasolen ti maestrana no dimo kayat ti maibabain. Pangngaasim man, Baldo. Saanka a makibibiang iti planplanuek nga aramiden. Maawatam? Ala, aramidem no ania man dayta. Ta kitaek man no asino ti maibabain. Ania la ketdin. Ay, napunnoanak metten iti daydiay a paniang, Mare. Sugodem idiay balayda ta inka ket tungpaen, a. Ha? Uray siak a makabasbasa kadagiti ikomkomentna iti videos ti anakmo, ket marururodak met ket. Awan met ti basol ti anakko kenkuana, ngem no apay a kasdiay ti reaksionna iti amin a videos ni Precious. Mapanna pay ibagbaga a feeling talentado kano ti anakko. Ay, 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 ay. No siak ti sika, Mare, paramanak daydiay, ha? Maruam no baybay-am daydiay. Addanto, Mare. Amin a panagan-anos ket adda pagpatinggaanna. Ay na, Mare, isardengmon ti panagkomkomentmo iti videos ti anak ni Aiza. Ne? Apay a pasardengennak ket isu ngarud ti kayatko nga i-comment? Ania? Ken maysa, pudno met a feeling talentado ti anakna. Kunam la no asino a kalalaingan nga agkanta. In short, apalmo laeng dayta, Mare. Timmangken nga apal. Ania? Naapalka laeng, gapu ta talentado ti anakna. Idinto ta ti anakmo a kakaisuna, tarantado met, kabaliktad. Ania kadi dayta nga ibagbagam, sika a bakla? Pudno ti ibagbagak, ania? Tarantado ti anakmo. Pasig la a pakaibabainan ti sangsangpetna idiay balayyo. Ngem ti anak ni Aiza, wow! Appreciation ti adu a tattao. O ania, nabainanka la ket ngarud iti imbaga kenka daydiay a bakla? Pudno ti imbagana kenka. Apalmo laeng dayta iti anak ni Aiza. Isu a kanayonmo nga ibaga a feeling talentado ti anakna gapu ta ti anakta ket tarantado met. Ania? Tarantado gapu ta pulos a dimo maisuro iti nasayaat a sursuro. Ne ket husto koma metten a, nagadu met nga imbagam. Makumikomka ngamin unay iti sugal. Isu a pulos nga awan orasmo iti anakmo. Ania? Apay, saanka kadi a mabain a tunggal mapanka idiay pagadalan ket gapu laeng iti kinatarantado ti anakmo? Kanayon nga adda case-na iti bullying. Nakababain dayta. Ti nagannak ti umuna a panunoten ti tattao. Ala, huston! Naglaingka nga umapal iti anak ti dadduma. Isu a ti anakmo, isurom met koma. Kunak la ketdi no asino ti masabatko. Sika met gayam, Mari Paniang. Ha? Siguro naggapuka idiay eskuela nia. Nadamagko ngamin nga adda kano ti baro a case ti bullying idiay pagadalan. Ket ti anakmo kano ti numero uno a pangulo. Mare. Apay, saanka kadi a mabain iti kasta? Popular metten ti anakmo gapu iti kinatarantadona. Ay, dayta ngarud, Mare. Imbes ngamin a tutokam ti anakmo, ngem saan met, gapu ta busy-ka unay iti kasusugalmo. Ania la ketdin? Dillawem ti anakko. Ibagam pay a feeling talentado. Ket ti anakmo ngay koma met, tarantado. Gapu iti kinairesponsable ti nagannak, kasta kadi? Saan koma met a kasta, a, Mare. Ikkam iti oras ken atension ti anakmo. Isurom iti nasayaat bareng iti dayta nga aramidem, ket madiskubrena met ti talentna. Tapno iti kinatarantadona, ket masukatan met iti talentado. Tapno saan laeng a dayta umap-apal iti padam a tao ti ar-aramidem. Nga la ketdin. Ikarik, lakay, manipud ita, sardengakon ti mapan agsugal. Ha? Tutokak ti anakta. Bareng maisurok pay iti husto ti amin nga aramidenna. Ania? Husto ni Aysa iti imbagana kaniak, lakay. Tapno saanak nga umap-apal iti anakna a talentado, suruak met ti anakta. Tapno saan laeng a famous gapu iti kinatarantadona. Nasayaat ta napanunotmo dayta, Panyang. No idi pay koma ket inaramidmo daytan, nasayaat koma. Ay, ikarik, lakay. Ipamaysakon ti orasko iti anakta. Mababainakon nga agkarasubli idiay pagadalan gapu laeng iti agduduma a basol ti anakta. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Agsinatan, Fredo! Dinak man rabaken iti kasta, Amy. Seriosoak iti bagbagak, Fredo. Saanka rabrabaken. Ngem apay, Amy? Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Ay na, mabekbekkelak iti relasionta, Fredo. Maum-umaakon. Ngem apay? Ket no ay-ayatenka unay-unay, isu ngarud a dika palubosan a mapan iti kinumpormi la dita. Kanayonka pay a kumustaen. Dayta ngarud ti pakabekbekkelak, Fredo. Ania? Dimo kayat ti kasdiay? Ay na, makapauma ngarud. Agasem man, tunggal adda papanak, masapul nga ibagak no sadino ken no asino dagiti kakaduak. Masapul pay a minutos nga ag-updateak kenka with matching photo pay a proof na. Kurang na laengen, ultimo panag-CR ko ket masapul nga i-selfie tapno adda maipakitak kenka a pruebana. Nia? Isu a manipud ita, lipatennakon, Fredo. Ta uray ania ti ar-aramidem, talaga a dikan kayat. Hey, apay, Fredo? Saan met a mai-drawing dayta rupam? Pare, nasakit ngarud ti riknak. Nakiwinnaswas kaniak ni baketko. Kasta aya, pare? Wen, pare. Ay, amangan no adda nangisukatanna kenka a kano wenno foreigner. Ania? Wen, ket adayo a natataer ngem sika. Ha? Ken adayo a nasingsingpet ngem sika. Sika met, pare. Masaksakitanak la ngaruden, karkaruem pay laeng met. No ammom la koma, pare. Kasla mapispis iti pusok. Nasakit a talaga. Ay, pasensiakan a, pare. Ngem, ibagak kenka ti pudno. Ania pudno, pare? Nalabeskanto met ngamin. As in, grabe. Uray asino ngamin a babai, mauma iti ugalim. Kaasi ti babai kenka. Kasla awanen ti freedom-na kenka, gapu ta masapul amin nga aramidenna ket ipakadana kenka. Saan ngamin a kasta, pare. Ikkam met iti freedom-na ngamin a. Uray nobiam diay tao, saanmo a tengngel ti biagna. Ania la ketdin aya? Ha? Wen, pare, isu a pagadalam dayta, ket agbalbaliwka koman. Mayat a, makapasiarta no kaykayatta, friend. Wen ngarud, friend. Saan a kasla idi a masapul ipakadam amin ken ni Fredo. Ay, wen ngarud. Sika met ngamin, Trina. Submissive ka unay kenkuana. Gapu ngarud ta kunak no ay-ayatennak, nga buisit met gayam dayta nga ayat. Pakaalaak laeng iti stress, ania la ketdin. Mayat ti ma-in love no iti nasayaat a tao, saan a kasla ken ni Fredo. Ay, saan a bale. Ta nakawalaakon iti daydiay a lalaki. Ay, buong a talaga ti ulok daydiay a tao. Saan a bale, ti napateg, naragsakka itan iti panagbiagmo. Apay, ania aya ti kayatmo nga ibaga, Julius? Agayatak ngamin iti gayyemmo, Trina. Ne, ket apay ngarud a siak ti pangibagaam ngay? Riknak aya met ti rikna ti gayyemko? Saan. Met la gayam. Apay ngarud a siak ti pangibagaam ngay? Tapno tulongannak nga agarem kenkuana, a. Ania la ketdin aya? Nagsungitka, Trina. No sungitak, dika nagpatpatulong kaniak. Ania? Ay, sika talaga. Tulongannak kadin, a. Ania ngay ti maitulongko? Amangan ketdi no ni Trina ti tulongak a mangbasted kenka. Nagkas-anged. Seriosoak iti ibagbagak. Pangngaasim kadin, a. Ala, wenen. Ngem sakbay ti amin, bilinenka nga umuna. Dimo paspasakitan ti gayyemko, a. Wen, ikarik dayta. Pare Fredo, nakitam kadin ti post ni Ami? Kasano a makitak no imblocknak? Ay, sus! Talaga gayam nga in-delete-nakan iti biagna. Wen ngata, ania ngarud ngay ti maaramidak? Talaga kasta, a? Ania ngarud ngay? Awatek latan, a. Wen a, pare. Awan met laengen ti maaramidam gapu ta addan kaayan-ayatna. Talaga nga insukatnakan. Ania? Isu a panawen metten tapno agbirokkan iti sabali. Anian? Talaga gayam nga awanen ti namnama agsinnubliankami pay? Awanen a, pare. In-delete-naka ngaruden iti biagna. Isu a dikan mangnamnama. Talaga gayamen nga insukatnakami. Ay, ket talaga a kasta laeng ti biag, Fredo. Ania ngarud? Ket addan la magpitik iti pusok. Unaykan. Nakiayan-ayatka a dagus. Dinak met inuray a makiliwliwag iti sakit ti nariknak gapu iti panagsinata. Adda metten dayta kenka, a? Apay ngamin a dika ag-move on? Ay na, kasta ngarud unay ti panagayatko kenka. Isu a narigat a mailiwliwag ti saem nga impaaymo kaniak. Apay ngamin a nakiwinnaswaska kaniak? Oho, adu la amin. Ay na, Ami, no mabalin la koma, ituloyta ti ayan-ayatta. Fredo, dinak man rengrengen. Napunasen ti panagayatko kenka. Awanen a pulos ti mariknak kenka. As in, wala, no more. Unay met ti nagkas-ang ti kastoy. Makapasair dagiti balikasmo, Ami. Kasano, ket dinak met ngamin inggaan. Imbagak la ngaruden nga awanen mariknak kenka. Mami, please, give me more, one more chance. Dimo aya maaw-awatan ti ibagbagak? Ania la ketdin aya? Panawanka man laengen. Ket pangaasim, a, dinakon disturbuen. Agtudo koma iti nakapigpigsa, pare. Uray malayos amin, eh. Apay manen, Pare Fredo? Diakon kayat agbiag, pare. Talaga a dinakon kayat ni Ami. Isu nga uray aglayos ditoy lugartayo ket mairamantayo. Ay, dika mangiramraman a, pare. No naumakan nga agbibiag, agin-enjoykami pay laeng. Ania? Isu met. No dayta panangwaswas ni Ami iti relasionyo ti makagapu, adda solusionna dayta. Mangpanunotka iti dadduma a wagas tapno makalipatka. Wen, pare. Ta no dayta a kanayon ti pampanunotem, ay awan a. Kaasika laeng. Ket ania ngarud nga iti aramidek? Isu ngarud a kunak nga agpanunotka. No kasapulan nga agabroadka, aramidem. Ta no agabroadka, makateggedka. Ken makailiwliwagka pay ti sakit a marikriknam. Pare, kasano no makapagpanunot ni Ami ket makisinnublian kaniak? Dikan mangnamnama, kunak met. Ngamin, addan nobiona, kunak manen. Ket amangan no dandani payen ti kasarda. Ania? Siguradoka kadi iti pangngeddengmo, Ami? Makiasawakan? Wen a, isu met laeng met ti turongna. Sabagay. Wen, Trina, isu nga awanen ti babawi. Nakaikeddengakon. Sigurado, masakitan manen ni Fredo. Bay-amon daydiay a Fredo. Makaammo metten iti biagna, a. Diak met imbaga nga ibaludna ti riknana iti napalabas. Sabagay. Ngem sigurado, inton maammoanna, adu manen a dramana. Ay, ket talaga met a kasdiayna daydiay a tao. Limmalakian nga adu ti dramana iti biagna. Uray bassit a banag, pagbalinenna a big issue. Ania la ketdin aya? Oh, sika kadi dayta, Fredo? Wen, Rina. Siak daytoy, ni Fredo a nagguapo. Presko ti angin, a. Sika met gayam, Rina. Dika maangaw. Ammokon ti ugalim, Fredo. Ket, kumusta ngay? Nasayaat latta met. Nasayaat a no kasta. Ket papanam ngay? Ipagpagnak dagiti papelesko. Ag-abroadak ngamin. Ay, wow! Tumayabka gayamen, Fredo. Wen man, Trina. Bareng pati riknak ken ni Ami ket tumayaben. Ay, Fredo, wayawayaamon dayta bagim iti napalabas. Gapu ta agkasaren da Ami ken ni Julius. Ania? Agkasardan? Wen, isu a dar-ayam pay ti kasarda, sakbayka nga ag-flight. Ania? Pagatendarendak iti kasarda? Naglokokan. Masaksakitanak la ngaruden, karkaruem pay laeng. Ania la ketdin? Pards, talaga nga ipapatikon ti ag-abroad. Idi pay la ngamin nga ibagbagak kenka, pare. Dinak met dengdenggen. Talaga nga ag-abroadakon, pare. Nangruna itan ta agkasaren da Ami ken daydiay a Julius. Oh, agkasarda gayam a talaga? Wen, pare. Ni pay laeng Julius. Natataerak ti daydiay, a. Ngem, natataer ni Julius para ken ni Ami. Pare. Ay, ala, uston, pare. Dika nagsangit. Saan a maibagay kenka. Sika met, pare. Binagayan aya ti sinnangit. Iruruarko laeng ti sakit ti marikriknak, may. Ala, irungaabmo ngaruden, pare. Ngem maudi koma dayta a panagsangitmo, a. Kaasika laeng no ibaludmo ti riknam iti napalabas. Talaga a nabiit ti panahon, ania, Ami? Addan anakmo? Wen ngarud, Trina. Ket sika, awan kadi pay ti planom a makiasawa? Awan pay ngarud ti nakariknaak iti ayat. Ania? Amangan no mabaketankan a balasang. Ket ania ngarud ngay ti maaramidak no kasta man bilang ti gasatko? Sabagay met ketdi a. Ngem ay na, nagrigat ti agmaymaysa, Trina. Basta. No ania ti gasatko, di isu. Naa, apay nga agkatawaka ngay? Ania ngata no dakayo ken ni Fredo ti agkatuloyan? Ania? Adda gayamen anakmo, Ami. Ket wen a, isu ngarud a nakiasawaak tapno maaddaanak iti anak. Sana all na lang. Naa. Sika met ngamin. Insinanak idi. No dina koma insina idi, data koma ti nagkatuloyan ita. Amangan no liman ti annakta koma. Ay na, Fredo. Tawenen ti napalabas. Isu a sardengannak man metten. Ay na, mangiritoka man ngarud iti balasang kaniak. Awan met ti iritok. Alan, Ami, diay padam koma a nasingpet. Awan ngarud. Apay, awan a pulos ti am-ammom a balasang aya? Apay, sika, awan aya ti am-ammom a babbai? Ay, ket adu a. Adu met la gayam. Ket apay ngarud a pilitennak a mangireto kenka? Mangkitaka met iti balasang nga armem a. Gapu ta nasaysayaat latta no sika a mismo ti mangammo iti galad ti babai nga armem. Nakaas-asawa ngatan a daydiay a Fredo, isu a kasta unay ti panangpilitna kenka a mangireto iti balasang? Ay, marurudak man iti daydiay a lalaki. Saan pay la gayam a nagbalbaliw? Ket bay-amon a. Apay daydiay? Diak gayam nalagip a. Sika koma gayam ti inretok. Ania? Ket isu met, amangan no compatible kayo iti tunggal maysa. What? Ayannayon diay iretom kaniak, Ami? Ay na, awan ngarud, Fredo. Adda, dimo la ngamin kayat ket. Ay, adda gayam iretok kenka, Fredo. Ha? Agpayso, Ami? Wen, adda gayam ni antik a balo. Mabalin daydiayen. Ania? Wen, Fredo. Awan metten ni Uncle. Isu a nawayan ni Auntie. Ania? Sika met. No agiretoka, saan met a diay balo? Isu laeng ngarud ti mabalinko nga ireto. Dika nagsapul iti sabali. Ania? Wen, Fredo. Apay, dimo kayat? Adda pay dagiti kakasinsinko nga annakna. Mayaten daydiay. Addan instant a putotmo. Uray dikan agrigat nga agiputot. What? Pare, nalabes met daydiay nga Ami. Irit-iretona ketdi kaniak diay balo nga ikitna. Apay ngamin a pilitem a mangireto ket awan ngarud ti mairetona kenka? Ay, unayen ti kastoy a biag. Apay, masiksikurankan nga agmaymaysa? Wen ngarud, siak laeng ti awan asawana kadatayo nga aggagayyem. Ay, talaga kasta, pare. Sabagay, boring ania. Sa pay dakkel di balaymo. Mayat koma met no adda asawa ken putotmo tapno adda met agngalngalawngaw idiay malamansion a balaymo. Kunada ngarud nga awan serbi ti dakkel a balay no awan met agtambli-tambling nga ubbing. Nita, karkaruenna pay laeng. Ay, awan met ngamin ti iretoyo kaniak. No kayatmo, pare, adda diay kasinsin ni baketko. Insina ni lakayna. Arigna metten ti single and available. Anian? No agiretokayo, diay koma met balasang a, tapno awan ti parikut. Ay, kunkunak laeng dayta, pare. Ngem ti kayatko a sawen, dika agganat. Dumtengto latta ti babai a para kenka. Urayem laeng. Dika kadi agapura. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.